ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯎꯅꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯔꯥ ꯃꯈꯣꯡ꯫ ꯁꯨꯞꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯛꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯏꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ "ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ, ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ"꯫ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ "ꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ"꯫ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ "ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥꯕꯣ"꯫ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ"꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯞꯄꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯅꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯃꯨꯔꯣ"꯫ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯆꯒꯨꯝ ꯆꯅꯥꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ "ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝ ꯈꯪꯗꯕꯩꯔꯥ ꯋꯥꯕꯩꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ"꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ "ꯑꯧ ꯏꯆꯦ, ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯃꯣꯏ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ"꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ "ꯀꯗꯥꯏ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯟꯅꯔꯨꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯃꯆꯦ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯤ ꯃꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯕꯤꯗ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯗꯨꯅ "ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯛꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ"꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ "ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯅꯤ"꯫ ꯃꯣꯗꯨꯅ "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ"꯫ ꯃꯣꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯣꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯗꯨ "ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯦꯍꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯥꯕꯣꯛ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯈꯪꯀꯞ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯍꯨꯏꯅꯣ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯅ? ꯂꯥꯏ ꯎꯔꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯍꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ"꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅꯗꯨꯝ ꯍꯨꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯇꯨꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯣꯗꯨꯅ
Uirum, nungairoi mama nang siya. Sanare na, amta hawak lo haibani, moy pabungse, tabro. Aibu, kibana yandre, hing sida, nupi ama kapise tadra haba. Moduna, hoine mama, mapanda thuklaga yang shira. Kanagi macha oibazano, ahing nungya shira. Sanare ni, haide mino, hozipo, but haido ashini. Khanghaudana sanare amasung moduna tumliba famungdugi nakandagi hui kablaklamni. Moduna kanagi huino asina. Sanare na. Moy pabong tamilayo haba huisina kapishe lai ubagine. Moduna taning deda. Makoy anina wari sanaringay khanghaudana moygi jinga mathakta gorong tawraklami. Anido khangpre khangi. Sanare pakatna moy pabong tamnare. Tanjaduda mamangthong thilakpa makol amuk tarai. Sanare na moy pabong khunganu ko. Modu khumlamde amuksu thilai. Modu haifet chingnara mavandagi aine nataimane thongse amta hangdo. Sanare na iche malikanina. Anido fok hagalaga thong hangdokpa thoklaklam. Moduna thongdu hangdokna. Itaima kaidore ahingsida kapiduna. Nanaupi ibanidi kayada pakadure. Asumna haina thongdu hangdoklubada kanasu leramde. Kanasu leibagi shamin phanglamde. Khudakta thongdu lonsilami. Anido yamna pakatlami. Adugi matungdagidi huisu kapakhidre nupidugi khonjeldusu takhidre. Asumna nongan khiba khanghaudre. Sanare amadi modu nganta hawatlaga washroomda brush tawba changai. Moduna mathanda brush tawge haibada sanare kijai haina haibadagi makoi ani chillasu china washroom amatangda brush tu taminarami. Nongalakpasu kuijibani. Sanare amadi modu haifet lainabada washroom du chinmanbadagi mingsel aduda soidana thengbadagi kaikhiram. Anido mingsel kaibaduda ishaw langnarami. Ishaw langna akaiba mingsel singdu loisilaga mapanda thamlami. Sanare prap thoklaktuna imung mangol loisilami. Amuksu cheptharaga mache malika hoigi mayumda yenglami. Malika khoigi yumdo ubada sanare haifet hainadaba ama faurami. Asumna leiringai khanghaudana sanaregi machanupi Panthoina washroom manungdagi akanba kholau amada laurakhi. Sanaresu modusu prap sensilaga yenglubada Panthoidi mamit mana chap yunglaga sor mapi kangduna khudombina thilai. Sanarena ichabu kaidorage se imada hayuse. Panthoina pakhatna waridu tamba ngamlamde. Moduna mama angangdo mapanda puthorao haraga mangonda puthoke tawbada malikasu chensilai. Malikana pakhatna kaidonarage hausikidubo kanano. Sanare khangde iche mapanda hanglurashi. Asumna mangolda puthorai. Panthoina mamit mana chap yumna pau tamnaba hotnache adubu ngamlamde. Sanarena se isasidi pakatkanu imalaishidi. Malikana su machobisu leishini. Hayuse ichabu kaidorage. Panthoina so chaning chama hunduna hai. Ima machobia aitum hagalaga brush tawgena washroom da changlaga tawre. Mai mitsu phajana tathoe. Uringase mingselduda yengaga metluini. Aduga mabanda tholakpadadi mingseldo akaiba mache taduna mapanda leiba urae. Ai pakhatna amu washroom changaga yengubadadi aina ngasai washroom manungda yenguba mingseldo leiramdabai wane. Aina pakhatlise aina uring metpadaga aiga chapmanabaga thorakliduni.
Ima, ay yam kijay, aybu konsinbiyo. Asumna warishindo tamna tamna Panthoi kappi. Mamana mabu konsinbirami. Moduna sanarida onchilaga. Mama, shidi phibam amani. Ay tamanido amda kauruge. Asumna moduna maiba manibu kaurui. Maiba mani Panthoigi makuttu pairaga yengbiri. Maibana ichadi kashu tawdeda. Ado laigi jaban amadi thadoktaba yaroidori. Moduna jaban tharaga yaradro tada. Maibana yaroi laithok tawgadabashi kanano amta yengkhige. Ado ngarang ahingdi khara tamnarangani. Moduna tada khara tamnabaga nate ngarang ahingdi fajana tamnakre. Maibana aduni. Moduna Matayma Malikada onsilaga Itayma ngarang Itaymana aikoi hawdoklamra. Malikana Kaideno hawdoklamdeda. Maibana yare ay bap tare. Ay tainage ko. Maibana Malikada onsilaga Malika nachanupadu kauthorau. Malikana pakhatna kay leirage haibirisibo. Maibana kauda kauthorau. Imungshida ngarang tamnakriba ngasai washroomda leirami hairibadu nachanupagi tung ilakpa oidoini. Kadai chatlui hangde. Malikana pakhatna manawpagi yumdagi thokraga magi yumda changki. Malikana thongjin he kansinge tawbada pardar marumda mamit ngaksangangna yamna sauna sanamatumna lepambadu ubada mamadu khangpre khangna laurai. Mayamsu Malikana laurokpadagi pulak Malika khoida chensili. Yumlon kaironabada leibasingshu changlami. Maibadu ubada sanamatumna nang chatkro haina lauroklami. Maibana aidi nangbu tainage lakpani. Kadai famu fidaduda. Sanamatumna konjel chapkhatna. Famoy, ay famoy. Maibana Ngaiko nangbu kanano. Karigidamak aikoigi sanamatumda inaraklino. Sanamatumna hairoi, sukhai hairoi. Maibana taunuda sat hairao natrabadi tairal tungphaina kanni. Nanam tekera. Sanamatumna hairoi, sukhai hairoi. Asi hairaga kanna chenkhige tawi mayam changuna fanai. Maibana moduda onsilaga modu tairen pungphai mana tareta heglau. Moduna kudakta hekluraga maibada pirami. Maibana ishing asengba lupaga kanbada sanamatum khangba ngamlamde. Manam thektoklaga hanglambadai ai hairage hairai. Maibana hayu nang kanano. Karigidamak nupamacha asida inaraktuna aki akhang pirino. Sanamatumna makhoi aigi laifamda usit thawoidabi laktuna amang asoi kaya tawsilami. Aise lairamlendasu tingamda miramlendasu leingamda aigidamak sabiriba Fura makhongduda yakaibung oiduna leijabane. Maibana fare adudi nangi apamba hairo. Ichana lalambado ngakpiro. Karina thagol tawjau haibano apambata haibiyu. Sanamatumna noklaga Aina pambadi nupasigi thawaise puduna chakhibani. Wahaidu tabada Malika pakhatna mapi irachena. Natte nangna pambado kachage ichadi ubikhin atopa ama haibiyu. Sanamatumna hairo edi ma pudri makhai halaroi. Maibana fare adudi ibani kanana ngamge yengnarashi. Kaigumba nangna nupamachashi thadoke hairabadi fare adu natrabadi shanthaba tare sanamatumna. Aidi ma pujige chundajara. Maibana yam sauna tairen pungphaina kanthatlami. Sanamatumna naraduna thektoktana khanglami. Sanamatumna khangba ngamdraduna ai harage haina hairaknami. Maibana hayu karino nangna pamise. Sanamatumna magi makhongse piprami. Maiba tarena kanthatlaga yaroi
magi madu namafao bukiba yaroi. Miga laiga samnaba haunade. Namaido ikaidra. Atopa hayu. Yela ngara hayu. Natraga mayan tareki singju chagera. Wak yei yu thakera. Sana matumna. Wak yei yu su thakphade. Sa yen su chaningde. Aigidi mayan tareki singju oina thadokpiro. Madu hek chabaga ai hanjakrage. Maibana fare adudi. Malikada onsilaga mayan taretna suba singjudo thuna chemau. Asumna mayan tareki singjuduga dakhinaga loinana konthong wangmada thadoi. Sanamatom fuk hawalaga konthong wangmada thadokliba singjudu makhutna lauduna chai. Khanghaudana charambadagi sanamatom phadra taraki. Asumna sanamatom gyan lakhi. Sanamatomna mayamna onsilaga lerambaduna ngaglap aibu kaidaurage as haksangse loina sidare hairami. Moduna kaisu taudeda ichasidi lao lao hairaga magi uncle moduna makhut samaga imungda pushinki. Maiba manishu thau tawba loiraduna hankinaba sem sai. Malikana ngamjaba tare senja khara lokthokduna dakhina tawi. Oja maiba yami yamde tawbiganuko. Maibana yamankhre. Haujikangi angangsingchina tingkhet laikhetpadagi tawrinine. Horen nundang wairamdo lake khayomani lakthoksiko. Ibungogi amaga ibemagi amaga. Moduna amo fani ai achangba polam khudima thorang tawjaramage. Maibana fare adudi nakoigi dasha langban khudima aina tainaba loirabanina fatanunda khudima aina puduna chatlageko. Ashi hairamlaga maiba manido thongalomda thoki. Nungthilgi matam oiraktuna maiba mani laktuna panthoi amasung sanamatumgi khayomsing adu langthokpikhi. Numit adudagi makhoi yamna ingna chikna pankhirame. Mayam ai Sanathoibi Paonamna karigumba khara khanghanjari. Madudi punsigi ihan hanba oina ngasigi wari asi lijabani. Masida soikiba yaurabasu warobinu. Amasung makataba aigi warisingdasu nungshiraba ngasigi viewersingna support tabiyu haijari. Thank you all.